Nā, mō te wā tuatahi kua tau ngā kai a te Māori ki ngā kōpae o Te Whanganui ā-Tara. Nā, mō te rua wiki i ia tau, ko te mahi a ngā wharekai o te rohe he whakatairanga i wā rātou kai. Ko Cheeky Pipi te ingoa o te wharekai i tēnei tau, ko Tommy Te Awa te ingoa o te tūmau, ā, nō Ngāpuhi ia. Mai te wharekai. Ki te kōpae. Bon appetit. Ka pai te kai. Ka pai te kai. Koinei te wā tuatahi kua tohua he wharekai Māori hei whakatairanga i te hākari Māori. Well, it's been a bit of a struggle, but I mean, you know, really all you have to do is just be persistent with it and um, uh, just go follow your heart. Ia tau, ia tau, ka tohua ngā wharekai rongonui rawa atu mō te kaupapa, Te Whanganui a Tara ki runga kōpae. Fresh, Māori organic kai and local produce for me is, is the secret in Cheeky Pipi's recipe for success. Ko ngā kiritaki, Māori mai, Pākehā mai. Ka pai te kai. Ēngari me pēhea te tunu i te kai reka rawa a te Māori? My grandparents and ones always spoke about, you know, is really boiling that bird, extracting out the salt, and then, um, you know, again, changing that water. Hei te pō nei te wā whakamutunga ki te kai i te hākari Māori ki Cheeky Pipi. Ngāhoia Wade, Te Karere.